Awit talaga, awit. Ay. Buti pababa na lang to, pababa. Kaya basic na lang. Ay. Bumili lang kami ng ano eh. Ulam sa dali, nadali pa. Awit. Tulak malala. Mamaya, ayun o. Maglagpas ko dyan, pangat ulit. Tutulak ulit tayo dyan. Buluhan. Palo magpas yan. Ato. Yan. Yan na. Yan na. Oh. Yan na. Yan na. Yan na. Yan na. Yan na. Tulak ulit. Yun, tulak ulit tayo. Tulak ulit. Tulak. Ay. Awit talaga. Shout. Tulak ulit. Sabi ko kanina, ayusin ko, speedometer lang. Wala, pati kadena eh. Okay. Buti na lang may sprocket set ako doon. Bit ko na lang. Ayan na. Tulak. May tumulong sana, bibigyan ko ampaw tsaka sticker, kaso wala. Mula Uni Oil hanggang dito, tulak ako. Nakakapagod. Okay lang, kasama sa pagtanda to. Oh, wait. Malapit na. Tahon dyan. Yan na. Ha? Naputol yung kadena? Naputulan ng kadena? So may ano pa, Uni Oil po. Ay, tulak naman dito. Ito, tara guys. Bigat.